Ok, nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv muab kuv tus me nyuam qaib ICU no coj los thaij rau nej sawv daws saib. Tus me nyuam qaib no kuv hais rau nej na, yog tus twg xav tau qaib ntaus zoo, ntaus mob, ntaus ncaj thiab khi zoo, dob ntaus, khawm pwg ntaus. Tus no yog ib tug qaib ntaus zoo xoo khuab lawm ntag na. Tus twg xav mus xaim yas ces tus no ntag na. Tus no ntaus xoo khuab li lawm na. Tus no mas yog ib tug qaib phem phem quav na, tab sis ntaus zoo xoo khuab na. Kuv hais rau nej cov phooj ywg na, hu ua qaib sib luag xwb ces ntaus tsis khiav li na. Kuv muab sim tas lawm, kuv sim tus loj dua nws, siab dua nws, mus tsis taus nws na. Kuv hais rau nej cov phooj ywg na, kuv muab sim rau kuv tsob noob qaib Asia, ces tsob Asia, tus Asia mus tsis tau tus no na. Tus no yog tus me nyuam qaib ICU na, 42 xyoo no na, tab tom ntaus ntag na, tab tom ntaus. Kuv muab tso tuaj rau nej sawv daws saib. Tus nyuam qaib no mas phem phem quav, phem phem quav tsis zoo nraug na, tab sis mas ntaus mas yeej tsis zoo li qhov nws phem quav li na. Tus qaib no ntaus mob xoom khuam thiab ntaus ncaj tas zog, khi zoo xuv kiag, khi kauj ntsis lees, khawm rawv xwb ntag na, npuab nrees xwb na, npuab rawv xwb tsis pub luag plam nws hlo li na. Kuv hais rau nej cov phooj ywg, khawm rawv dob ntaus nrab qaum, dob nrab qaum ntaus, khawm pwg ntaus, ntaus ncaj thiab ntaus mob, ntaus raug zoo heev na. Qaib keej ces kuv cov qaib ces kuv pom tus no keej lawm tiag tiag li ntag lauj, kuv tsis dag nej cov kwv tij lauj. Kuv cov qaib ces tus no yog tus keej lawm tiag tiag li ntag na. Kuv muab sim tas lawm na, nyuam qhuav sim tas tau muaj li ib xuab moos no, ces muab thaij rau nej sawv daws saib. Kuv muab tso ntaus ob dej 18 kiag na, ob dej 18 tus loj yuav luag tawm na, tus loj yuav luag tawm no, plaub xob kiag xob kiag ntag na. Ces kuv thiaj muab tas dej kiag ces muab tshem tawm. Tus Asia loj dua nws na, siab dua nws na. Tus qaib no kuv hais rau nej cov phooj ywg na, nim no uas nws ntaus tsis muaj ib teg tsis raug li, raug tag nrho txhua txhua teg. Khawm rawv na, nws lub caj dab no yeej khoo rawv mas tsis pub luag plam ntawm nws hlo li ntag na. Tsis pub luag plam nws thiab nws tsis pub luag nkag nws qab tis hlo li na. Luag nkag kiag nws thaub kiag ntaus, luag nkag kiag nws thaub kiag ntaus li ntag. Tus qaib no luag yeej nkag tsis laib nws qab tis hlo li na. Mas nws yeej npuab nrees ob sab li na, sab plam plaws sab lo nkaus, sab plam plaws sab lo nkaus xwb na. Mas qhia rau nej cov phooj ywg, nej tus twg xav mus xaim vias ces tus no xwb na. Tus no mas thiaj li mus tau xaim vias tiag tiag li, kuv tsis dag nej li. Kuv ntshai tsam nej coj mus tu tsis haum ho ua tsis raws li qhov kuv hais rau nej xwb. Ho yog nej coj mus tu yog haum ntag ces kuv hais rau nej hais tias tus qaib no ntaus qaib sib luag ces tsis pub kom raug dej ob no. Kuv hais rau nej, tus uas kuv xob nrog nws no loj dua nws siab dua nws, dej ob xwb yuav luag tawm ntag na. Kuv hais rau nej tsoom saib na, dej ob kiag yuav luag tas nas this tshuav ib nas this kiag xwb ces yuav luag tawm. Ces kuv cia kom tawm kiag no ho tsis tawm thiab ces nim no uas tas dej lawm, ces kuv thiaj muab tshem tawm lawm xwb na. Tus nyuam qaib no ntse tshaj plaws, hais txog qhov ntse xwb ces ntse tshaj no tsis muaj li lawm ntag. Kuv hais rau nej cov phooj ywg na. Nws tus khub lawv yuav mus rau nim no uas nram qab teb lawm. Lawv yuav mus nram qab teb ces nws tus khub lawv coj mus ntaus yeej peb qaib lawm no na. Tab sis nws tus khub ib nyuag me zog nws me ntsis os. Lawv coj mus ntaus noj peb qaib lawm. Ces tus no ces kuv sim ib zaug thaum 41 xwb, thaum 41 uas teeb kiag ntawd, sim ib zaug thaum ntawd xwb, ntaus zoo ces kuv thiaj cia li muab cia lawm xwb. Ces zaum no 42 teeb li no ces kuv muab sim na, kuv rov qab muab sim saib puas ntaus. Tus qaib no ntaus kuv cov qaib, ces tus no yog tus keej tshaj txhua tus tag nrho li na, kuv hais rau nej na. Tus no tus keej tshaj cov tag nrho li lawm. Tshuav cov kuv tsis tau muab sim lawm xwb, tsis tau pom xwb, ho cov kuv muab sim tas ces tus no yog tus keej tshaj plaws li lawm. Tus no tus keej tshaj thiab tus no tus qaib ntse tshaj li thiab na. Tus qaib no mas phem phem quav na, tsis zoo nraug na. Tab sis mas ntaus tas ces yus ntsia yus tus qaib ces zoo li tsim txiaj kawg thiab muaj nuj nqis rau yus kawg na, thiab nim no yus tus qaib zoo li zoo nraug kawg nkaus tuaj li na. Mas kuv hais rau nej cov phooj ywg, kuv lam muab tham me me li no rau nej xwb, xyov nej yuav ntseeg kuv thiab los tsis ntseeg. Tsis ntseeg los puav leej tib puas chawj haj yam zoo, ho yog ntseeg los ho tuaj xyuas, kuv yuav tso na tus no na. Qaib ntaus zoo lawm ces yuav tso rau nej cov uas nej mus ntaus ntaus qaib na, nej thiaj li tsim nyog tu na. Ok, li no xwb cov kwv tij, peb mam sib ntsib dua, kuv tsuas tham me ntsis li no qhia nej cov phooj ywg xwb na.